Palabas, napanadagos ni Marisol iti Ayanda Rafael, ididina na dano ni Luciano iti rancho. Nakita na ni Rafael, ketnupay nang nangnganan ti may papan kadag iti singin na kapsat na. Di na binigbig ni Rafael akapsat. Imbaga na nga isulaang ti kakaiso nang agtawid iti Hacienda Gabriel. Nagsubli ni Marisol iti Villa, kat imbelang na amin iti ruwar dagiti alikamen da Gringo ken idita. Iti matayan ni Gringo, nagbalinan agayem dagiti nasalaw na atulisan. Simurot ti agnagan iti burton a pangulo dagiti tulisan, idi nagsubli ni Gringo iti Villa. Nakigtot ni Gringo, idi nakita na ni Marisol. Itagagayem, at tuwin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Palso amin na imbaga ni Sika, idita. Awan kabsat ni siya. Sika ni Marisol? Siya ni Marisol Gabriel. Naoni ka heredera di Hacienda Gabriel. Agkabsat ta. Siyak ti inauna nga anak di Don Esteban. Ken Senyorita Lolita Gabriel. Impostor! Anya? May saka na impostor! Hala! Bagkatan nida kayo, dagiti bagahe nida kayo, kat pumanawan nida kayo! Aguray ka. Nakita ka din. When? Sika tinakitak idi kasangsangpet miti daytoy a probinsya. Saan ka na mga lilaw? Pedrita! Ayan ni Sika! Gringo. Pedrita! Anya tarawitan ta. Nakita ko ni Marisol. Iso tinakitak iti terminal tibus a nagluganan ta, iti panaggaputa iti syudad. Dakayatan tiyado na palabras. Pumanaw ni da kayo, itamat lang! No puede. No puede, senyorita. May saak met aputot day di Don Esteban. Iso addi nak mabalin apapanawan latan. Ke? Ha? Ambisyoso? Agpada tayo ti karbangan dito'y Villa Gabriel. Miss Marisol Gabriel. Iso addi nak mabalin apatapwakan. Ala, isublim iti unag dagita abagahe, idita. No pwede, mujer! Pwede, Marisol! Ha! Agkabsat ta! Noan niya ti karbangan diti Villa, isumot ti karbangak. Aggaraw kan idita. Isublim dagita iti kwarto! Ay na. Oh, Pedrita, apayay. Delikado talagan. Amangan do ang kinapil dagiti ang kabsat. Babae ni Marisol. Saan mo't basta kabilan ni Gringo, takabsat na may. Kasta ti pagharupa. Wen, uray kas din ni Gringo. Panagkunakit adamot kinaimbag iti kaunggan na. Kabsat na mo't atalagan ni Marisol. Ading na. So adi na mo't nga tadangran. Kita man ti inaramid na kandi Rafael. Kasi ingin na pa'y. Sa bali ni Rafael, tapada na alalaki. Ay, sa bagay So adi ka unay agner-nervyos. Agyaman takit di Tadi na ta pinastidjar a pinapanaw ni Senyorita Marisol. Iso nga agtali na agtapaylaan ditoy. Iti da ito'y akabakat ko. Kasla jakon kabaulan, akitaan, dagiti mabalin na mapasamak ditoy. Di ka madanagan. Kitaak no kasanaw. Pumanaw tan dito'y abinito. Wen, bayam ta kitaak no anya ti mabalin ta nga aramidan. Ad-aday ta na mapasingked ang tinagtutulagan tayo, Burton. Anya, ti kayat mo asawan, Senyorito Gringo. Senyorito ko nang? Wen, awagan ka ni ti Senyorito. Tamanipod ita. Sikan ti amo mi, kadagiti padak at tulisan. Di mo baliksan ti tulisan. Diyak kaya't nga da sa bali amakangag. Sige. Papanawa kong dala kay Benito kan bagat Pedrita dito Villa.
Ikak ide tidak kalagatad. Kas gunggunada anangas asikaso dito'y Villa. Kabayatan ti kaadda pa'y laabiyag day di papa. Mapandan iti kaadda papanan. Kasayatan dayta, senyorito. Pabaruem, dagiti agserbi dito asyenda. Uray, dagiti agay-aywan ka dagiti bakay di rancho. Sukatan midan. Mapasamak to dayta. Kitapno adda ama ikariak ama kipagturay dito'y Hacienda Gabriel. Tuladag ti estilo ti panagsarita dayjay am Marisol. Ah! Ti kuribated. Panagsauna itilo ko. Wen. Nakadalak na basit. Adamot basit amok iti pagsasao nga Espanyol. Iso nga ipakat ko ni Marisol. Ikarigatak mat abaliwan ti ayaw ko. Tapno pudpud no may sak apuliday di Don Esteban Gabriel. Aday na. Naisubli ko ni iti aparator dagiti bado ni Gringo. Oray mat dagiti badok nga inwaris ni Senyorita Marisol. Nakupin ko aminan. Oh, naurnos aminin ni Sika dagiti naiwaran na alikaman ni siya. Ha? Di kan mas daw no baliwak ti istilok ngagsaw. Ipakitak asyak ket putot da di Don Esteban. Ti anak ti Espanyol ang nagdapat dito'y San Gabriel. Gringo. Tonta! Ha? Awagan ni Sika ni siyak iti Senyorito Gringo. Inchende? Ha? Sus apo. Anya ka din ti mapampanunot ni Gringo. Oo. Saan nakitaan lang ni Sika ni siyak, idita? Ala? Agtrabaho ni Sika. Gringo. Senyorito kuna ni Sika ni siyak. Inchende? Agarawan ni Sika! Ha? Uwan, Gringo. Senyorito. Isimpaminan ni Sika dagita nabado iti aparador ni siyak. Ket rumwaran ni Sika dito'y kwarto. Pardasan ni Sika ti agaraw. Uwan. Ay, talaga nga agimpaki akon binitaw. Nagsarita kamin kini Gringo. Nilaangan Senyorita Marisol tijak nakasarita. Di nga ay, Senyorito Rafael. Kaya't kumuti agpakadakan ko na. Awan samot ti panawin ko amapan iti ayanda. Ay, sayang. Lasing paet ni Senyorito Rafael. Isula ko madyasit kanta. Tapno saan tan nga umadayo dito awi. Narigat. Adamot kit di inted ni Senyorito Gringo akwartata. Wen, kunak no namimpinsan adakas ti ugali ni Gringo. Ngumhustaw jay kinunak. Adamot kinaimbag iti kaunggan na. Lakay Benito! Umay ni siya! Sino na jay? Ni Senyorito Gringo. Sa balay. Sa adakas tati pa nagsasaw ni Senyorito Gringo. Lakay Benito! Anya ter aramidin nida kayo. Lukatan nida kayo tiri daw. Wen, umayan, Senyorito! Oh, Diyos! Andiya't nakdakan ni Senyorito Gringo. Nakastamot tanti ayog na nga ang sao. Sika. May sak na puliti familia Gabriel. May sak na mistiso Espanyol. Iso na saanen amas daw nida kayo. No agbaliw ni siyak na naming pinsan. Ay, Wen, maawatan da ka, Senyorito. San lang na ni Marisol ti adaan karbengan dito'y Hacienda. Iso ano anya ti bagak? Iso ti masurot. Wen, sika ti masurot, Senyorito. Ita, sa dino ti turungan ni da kayo? Ay, adda ka bagyan mi iti kabangi banga ile. Ijayan ti papanan me, Senyorito. Muy bien. Anya, matulad ko kadit ti estilo ti panagsaw day di Don Esteban nga mak. Si kaman ti mangibaga, lakay Benito. Kuha.
Ay, ilamlam muyot mo basit ti panagbalikas mo. Daytay saan ka akasla agpaspasikil. Kasta? Bueno, manipod ita. Kastuyen ti estilo ni Siak na agsarita. May sak na puli ti taga Espanya. Iso na may sak nga rod na mistiso na kas iti imbaga ni Sika. Mistiso Espanyol. Gusto ni siya? Lakay Benito. Uwain. Husto ni Sika, senyorita. Mapan ka, Ijay Villa? Nanay. Amangan no pasakitan na kalaang jay kabsat iyo. Nas ka na makasaritak. Ket nasayat lawanay, nadan ijay ni Gringo. Talo kami agsasarita. Tidakes. No, di na kay bigbigan, akakabsat na. Uray di na kami bigbigan. Tumpuarto ti pamanagnak nga kakabsat kami atalo. Anya ti aramidam. Inakto kasarita di abogado day di papa. Win nga agpaiso. Nakitak day jayan. Nasayat at tao day jay. Gaputado matimbagbaga na idi kada kami kinimang Luciano. Binabalaw na day di Don Esteban nga amami. Gapo iti di na panangaklon kada kami kini Gringo. Mamati aputot na kayo day di Don Esteban. Dakkel ti pamati na, nanay. Ket day jay ti makatulong kanyak. Tapno mapamatik ni Marisol aday di Papa Esteban. Ken mamalulita ti dadakkel mi atallo. Ya! Ayabak ni Mang Luciano ije rancho. Dagasak. Tayo ti kadwa amapan ije Villa. Ya! Ne. Agdamot nakakabalyo ang makasinabat ko itinagsapalang ti dalan. Ako mamang iti purot dagiti manalon. Oh! Ni Gringo dayta. Jorge, hombre. Sa dino titurungan ni Sika. Anyat nakan mo, Gringo. Apay akas na ti panagsawam. Anya, tinakakatawa iti imbaga ni Siak. Kaskala dayta agraraman nga agba. Bento! Ah, Saan nakatawaan ni Sika ti estilo ni Siak nga agsarita? May saak na puli ti Espanyol. anya? Sa dino ti papanan ni Sika? Mapanak iti rancho. No ni Luciano ti gagara ni Sika ijay. Saan na madanon ni Sika? Sa balin dagiti rancheros na adda ijay Casa de Rancheros. Anya ti kinunam? Saan na maawatan ni Sika? Jimbaga ni Siak. Pasensya. Nakaadalmat ni Siak iti balikas na Espanyol. Ipakat met ni Siak. Tamaysak nga rod na puli ti Espanyol. Di naawatan ni Sika? Jimbaga ni Siak. Anya ti kayat masawan? Asino itan dagiti adda ijay? Sino katanan ni Siak dagiti agay aywan kadagiti vaka? Anya? No ni Luciano ti gagara ni Sika. Surutan ni Sika, iji balay ni Isuda. Nagawi din dagiti sigod na rancheros. Ayos! Arigladon ti amin, kakadwa. Nagbetain, boss. Datayon ti katalag dito rancho, Gabriel. Mayat, boss. Nagsayaran! Uray kanayon ti panagparti tayo ti baka, mabaliran. Ay, Awan mo ni Gringo, iti may papan kadag iti baka ditoy. Ti kunayo, amura, numano amin ti adda rito rancho. Amang ano, di napayam mo, numano, ti pangganakan, kandag iti bulog.
Kagpaso niya. Tas tamat dagiti orbon. Sa nalaki tingam mo. Isungarod, ang mabalin tayo lata, tagparte, ka naglako, iti kay kayat tayo. Kagpaso niya. Yan, kasumukan. Nagsublin samat ni Gringo. Adda nakakabalyo, ngagturong ditoy. Sabali, boss! Sana ni Gringo neta! Yo! Yo! Eh, sabali, paso! Sa paling agpaiso. Sino ka? Boss! Tayo laki di kasingin ni Gringo neta! Wan? Naragsak apa nagkita ta, senyorito. Sino kayo? Ni senyorito Gringo, tinangibahon kata kami. Tapno agtalinawid kami ditoy. Anya, Da kami ti sumukat kadagiti saan na mapagtalka na rancheros. Pinapanaw ni senyorito Gringo. Saan apudno adi mapagtalkan damang Luciano? No kasta ti pambatin. Ni senyorito Gringo ti kasaritam. Kaya't ko amamuan ti kinasya sino yo. Kinurakmat ni senyorito Gringo ti kasaritam. Senyorito... anyat naganyo itayan. Siyak ni Rafael. Kasingin ni Gringo. Talaga gaya masikat ti kasingin na. Tiamok ngagkasingin. Kat agkarup-rupa launay. Sabali kayo. Kagpaso niya. Natatayar ka ngam ni senyorito Gringo. Kaya't ko formal ti sasarekyo at trabahador ditoy. Anya ti kayat mo asawan. Isurat yo ti pudno anagan nyo. Ti lugar Ulit na na. nagapan nyo. Senyorito Rafael Gabriel. Ni senyorito Gringo. Ti kasaritam may papan kada kami ditoy. Anya pa'y ti mapasamak iti Hacienda Gabriel. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy tinubela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!